Hadin ke Jingyalang bat ki Deputy Commissioner jong ki District ki Bahab Hakaput bat kari Bangladesh. Ki Borshipai bat kuwe ki Bayadon Benta bala pelong dekat tenat kampo ying jong ka Surkar Jela. Haka Jingyalam uba Prestun Tensong sembut Menteri ke Jela haka Pratari ku Jemang araja pesan. Katkum ka hukum ba pencari hapok ka Section Chispa Andrew Paulai ka BNSS na kaliang ka kong RM Kurba ka IAS District Magistrate ka East Kasil District. Kala betha namar ke jing bom sengan ke jing long jingman ha Bangladesh kabala abandon ke jing jamput da ki riusim kabu kileno kinong kayitu bat kiwe. La tho ba ka curfew meet kan trikam si kilometer na usirulan hadu arbnai kan thi kan ne nadu menta kasngi ha ka pratari ku jemang araja rapusan bat lamana ban jamput ban jalum briu palat sangut bat bandra ki tiar pen mensau kan thup wad ya kiding kinarot kimau sajan kita ki jaka ki Bahab Hakaput. Kajing khot supa ka kur khongji riwar mengi unit ka baon pelong ya kajing ya kendulang haka khat nyau tri ku jemang araja rapusan haka ing dorbar hall ningket haka Porsche pau bejemen step. La khot supa ya pi barok ki khun chinrang jong ka kur syakani kajing yalang na ka bentaban ajing mutlang haswa ban khot da ka dorbar ba jong ka kur hi ha barok away kajing thmu jong kani kajing ya kendulang kalong na ka bentaban penyajan ne pen ithu itau kum sikur sijan baru ban yo kajing arab kajing krisyan lang mark liang iwe wat klet bagani kajing ya kendulang kan long tang ki chinrang shwa ngau bhawan khnang kat kum kajing pentim na uba i khongji President Ad Hoc Committee baru na uba John khongji Secretary Ad Hoc Committee.